Tere tulemast kliinikumi vestlusringi, et meie tänane teema on, mida teha, kui laps on ülekaaluline või rasvunud. Meie tänaseks külaliseks on Tartu Ülikooli lastekliiniku arst endokrinoloog Aleksander Pett. Tere! Tere! Kõikidele! Aleksander, et olge nii kena öelge, et selgitage meile palun, et kuidas see vanem peaks aru saama, kas laps on ülekaaluline või rasvunud? No, tegelikult see on väga hea küsimus, ma arvan, mitte ainult lapsevanematele, vaid ka perearstile, sest ka perearstid ja ka täiskasvanud inimesed on harjunud sellega, et lapsed ja täiskasvanud on võrdlemisi sarnased, kaasa arvatud oma kehamassiindeksi normides, et ma usun, et kõik on kuulnud selles mõistes nagu kehamassiindeks, mida arvustatakse välja, et kui on vaja siis kehakaal kilogrammides jagada pikkusega ruutmeetrites, siis saab selle numbri ja täiskasvanute kohta käib see kriteerium, et üle 30 on rasvunud, üle 25 on ülekaaluline. Laste puhul see paraku nii ei ole. Laste puhul need normid on olemas terve selline nagu graafik, millisele vanusele, milline norm vastab. Ja siin kohal on võibolla väga hea näide, et 5-aastasele lapsele kehamassiindeks 20 tähendab rasked rasvumist. Tegelikult, mida kahetsusväärselt ka arstid aegajalt ei tea. Ma aegajalt vaatan saatekirju, mis tulevad kuskil perearstid, kus on saatekirjule kirjutud, et lapsel on kerge ülekaal. Tegelikult, kui, ja see kerge ülekaal on sinna kirjutud tõenäoliselt selle tõttu, et kehamassiindeks on näiteks 26, mis ongi täiskasvanu jaoks kerge ülekaal, aga laps on ammu raskelt rasvunud. Ja erinevad uuringud ütlevad, et ega nii arstide kui ka tavainimest ütleme nii arusaamine inimese keha kujust on aastate kümnetega ka väga muutunud, kuna rasvumist on niivõrd palju üle maailma ja laste hulgas, et ükskõik, kes meist näeb näiteks 10-aastas poissi, kuskil rannas on ju, kell paistavad roided välja, roided saaks üle lugeda, siis tundub, et on kuidagi haiguslikult kõhn, aga tegelikult 10-aastane poiss, kell roided saab üle lugeda, see on norm. Niimoodi need poisid võiksid näha selles vanuses, aga ometi meie juba mõtleme ka tegelikult selles kontekstis valesti, nii et peaks mõtlema, peaks tõesti need numbrid ära arvutama. Loomulikult kirjanduses pakutakse igasugusi muid numbrid ka ümber mõõte, mis iganes veel, aga need on kõik ikkagi abistavad meetodid ja kehamassiindeks on endiselt põhiline number, mille järgi rasvumist nagu defineeritakse ära. Ühesõnaga, me peame siis arvutama seda kehamassiindeksit ja siis me ei saa nagu aluseks võtta siis täiskasvanu kehamassiindeksi normid. Üldse mitte, sisuliselt isegi mitte 15-16 aastasel, et see kuskil alates 17-18 kehtivad need normid, ütleme nii normid. Aga mis vanuses lapsed on enim ohustatud nagu ülekaaluse ja miks? Kaks eraldi küsimust. No, esimene küsimus on siis see, et millal sõltub. Üldine tendents on see tegelikult, et kuskil laste ja lõpp kooli algus on tüüpiline vanus. Tõenäoliselt selle tõttu, et lapsed selleks vanuseks hakkavad vähem liikuma ja rohkem istuma, eriti kui nad kooli lähevad. Ja siis see rasvamine hakkab süvenema. Kas see vanused on väga erinevad kus, aga selline tavaline vanus, mille need lapsed esimest korda minu juurde sattuvad, on tõesti seal vanus 5-6, 7-8 umbes. Niimoodi. Ja teine küsimus oli, miks? Jah, jah. Oopis keerulisem küsimus ja meie keskkond on selline, eeskätt keskkond. Ma mõtlen nagu selle peale, kas see võiks olla ka seotud sellega, et näiteks lasteajas lapsel on regulaarne söömine, vaata, konkreetselt kellaajad, siis nad liiguvad seal regulaarselt, siis nad magavad, et aga kui ta läheb kooli, siis juba... Absoluutselt, ja ei, see põhjused on väga palju alustades tõesti lasteajast. No, lasteajast rääkides, miks lasteaja lõpuks nagu lapsed paksenevad, on üks vähetuntud fakt on see, et eksisteerib sotsiaalministeeriumis 90. aastatest pärinev üks määrus. Ja seda määruse alusel lasteaja toit hommikusöögist kuni selle õhtu oodeni, mida nad lasteajas söövad seal kuskil kõik 3, peab sisaldama päevast kaloraaži. Vanusele vajaliku kaloraaži. See tõenäoliselt, et see määrus eksisteerib sellest ajast, kus olid need 490 aastat, kus võibolla lapsed saidki korralikult süüa ainult
lasteaias ja mitte kodus. Ja seni maani tegelikult need reeglid järgitakse ja lasteaia toitlustajad järgivad need reeglid. Nii et teoorias, kui laps on korralikult lasteaias söönud, siis kodust enam süüa ei tohiks, mis on nonsens on ju, tal tekib selline pikem söögipaus, kui ta viimati sööb küll 3 päeval lasteaias. Paratamatult ta õhtul tahab süüa ja ta sööb siis juurde. Nii et ainukene lootus ongi, võibolla lasteaias ta ei söögi kõike ära, aga ometi mõni ei söö, mõni jällegi sööb. See on üks faktor, teine on loomulikult see sama liikumine, et kui palju me lapsi tänapäeval näeme tänavas üldse mängimas. Kas on treenis, koolis või arvuti taga kodus. Et selles mõttes oli väga näitlik aeg, mis mulle meeldis, oli korona aeg. Korona ajal olid kõik poed kinni, treenid kinni, kodus nagu ka enam ei olnud jaksu istuda. Siis oli näha sellest hämmastavat pilti, mida ei näinud juba viimased 10 või 15, 20 aastat, ma arvan, oli näha lapsi, kes mängisid hoovis ja õues. Vähemasti see oli minu tähelepanek sellel ajal. Eks nad ka praegu mängivad, kui vaadata jällegi kuskil liivakasti kanti on ju, mis lapsed seal mängivad, ikkagi enam vähem lasta ja vanuses lapsed, mitte vanemad lapsed, neid seal enam ei näe enam lealt. Need on valdavad siis kas kodus, hängimas kuskil ostukeskuses, või jällegi istudes kuskil chatis või internetis. Aga mis mõjutab seda laste ülekaalu, et kas ainult ütleme see söömine ja liikumine või pärilikkus ka? Ja mängib rolli kindlasti ka pärilikkus. Ja sellest on oluline rääkida veel 3-4-5 aastat tagasi. Ma kõikide lapsevanematele, kes minu juurde pöördusid ja küsisid, et äkki asja on geenides, ma ütlesin jah. On teada sadakond geeni, mis vastutavad selle ainevahetuskiiruse eest, sellest, kuidas me rasva kogume ja nendest asjadest. Aga geenid on need, mis meil looduse poolt antud, aga need parandada ei saa. Ma võin teid geneetika juurde saata, isegi ise need geeni analüüse tellida. Tulevad vastused ja võibolla leiame ka seda süüdi oleva geeni. Aga mis me selle infoga peale hakkama? Ütleme nii veel 4-5 aastat tagasi selle infoga ei olnudki mitte midagi teha. Ja ka praegu enamus asjadega ei olegi mitte midagi teha, aga on küll nüüd ilmunud terve kategooria geneetilise rassumise variante ja arvatakse, et nende ekstreemselt rassumad inimeste hulgas, kui teie täna pildil näete sellised kehamassiindeksi 40 täiskasvanud inimest suurt, siis nende inimeste hulgas kuskil umbes 5% võib olla üks väga konkreetne geen, häiritud, mis on rassumisega seotud ja selle kategooril on nüüd turul olemas isegi ka päris efektiivne ravi, nii et seda peaks uurima. Aga nüüd ma tahan tähelepanu pöörata sellele, et selline geneetiline rassumine annab rassumist väga-väga varasest lapsepõlvest. See ei ole see laps, kes hakkab rassunuks minema seal vanuses 4-5-6. See on laps, kellel on ülekaal juba imiku eas, kes järjest ainult suureneb, suureneb, suureneb. Et kui on selline laps, siis on igati alus tegelikult need geeniuuringud teha, et välja peilida need vähesed geneetilised defektid, mille puhul on mingisugune ravi olemas, aga paraku ikkagi väga suur hulk need geneetilise eripära on endiselt sellised, kus sekkuda ei saa ja see info on ainult infoks. Aga laste ülekaalu mõju nagu tervisele, et see on ju see kõige olulisem küsimus, kui nad satuvad nagu sinu vastuvõtule. Absoluutselt. Mina need kõige suuremaid või kõige tõsisemaid tervisemuresid ju ei näe ja need tekivad 20 ja 30 aasta pärast. Need on südamehaigused, need on ütleme nii laiast laastuses südameveeskonna haigused ja teist tüüpi diabeet. Ja kui nii võtta, mina ütleks, et meil kui tuua paralleele korona haigestamisega. Korona haigestamis ei olegi nii hull, selles mõttes see tuli ja läks. Aga rassumine tuli ja jääb. Ja kõik need noorukid, kes praegu on ekstreemselt rassunud, kes vanuses 40 saavad endale diabeeti ja vanuses 45 võibolla saavad endale esimest infarkti ja 50 aastaselt esimest insulti, ehk siis ajuravandust. Need 30 aasta pärast muutuvad väga tõsiseks koormaks tervishoiusüsteemile, sotsiaalsüsteemile igat pidi. Kui tulla kerida natukene tagasi ja mis probleeme need lapsi ootab, ütleme nii veel lapsepõlves, ütleme teismeliseas, see on kindlasti selles vanuses juba tekib rasvmaks.
ja maksanäitajad lähevad korrast ära. Jällegi see on asi, mida kus midagi sekkuda ja väga ravida ei ole midagi, et on saab ainult laias laas ainult jällegi ühte kaalu kontrollida, et sellest lahti saada. Valutab sel, valutavad liigesed, põlved, neil tekib need öised hingamisseisakud nagu täiskasvanud küll inimestel, mille tõttu need noorukid ei ole, ei tunne ennast hommikul välja maganuna, sest öösel selle norskamisega ja hingamispeetusega nad korraks ei ärka päriselt, aga nad on väga pinnise unega ja nad ei maga ennast välja ja tunnevad selle tõttu ennast kehvasti hommikuks. Ja suhteliselt harvadel juhtudel küll, aga ka teismelis eas võib tekkida ka teist tüüpi diabeet. Neid juhte on väga vähe, aga neid tegelikult ka paratamatult natukene on ja neid tuleb kindlasti juurde. Aga kuna tuleks pöörduda spetsialisti poole, kes on need spetsialistid? Arvestades seda, et rasvumist on Eestis ka laste hulgas erinevate hinnangute järgi siin 30% või rohkemgi iga kolmas noor on tas ülekaaluline või rasvunud. Kui me räägime mingisugust kitsast spetsialistist, siis ilmselt nad ei jaksa kolmandik Eesti elanikkonnast, ükstas puha need lapsed või täiskasvanud nii-öelda ära majandada, nii tegelikult ikkagi esimene primaarne spetsialist, kelle juurde peab pöörduma, on paraku perearst. Perearst ja pöörde peavad selle asjaga päris tõsiselt tegelema. Eestis on kahetsusväärselt see probleem, et meil on ääretult vähe tõsiselt võetavad toitumisnõustajad. Kui me võtame nagu kõrvalriiki nagu Soomes, seal Soomes medkoolide juures õpetatakse õdesid, õpetatakse ämmaemandaid, radioloogiatehnikaid ja seal on veel eraldi eri ala, mida õpetatakse medkooli juures, see on tegist toitmisterapeut või toitmisnõustaja. Meil medkoolide juures neid ei ole. Ülikooli juures tegelikult tervislikust toitmisest, ma mõtlen arste, õpetatakse ka võrdlemisi vähe, et mis mingit spetsiifilisi kursi tegelikult ei ole Eestis. Ja kõik, kes ennast toitmisterapeudiks nimetavad, osa neid nimetasid ennast ise niimoodi, et käisid kuskil interneti kursustel mõni kuu, võtavad mingisuguse diplomi ja ütlevad, et mina olen nüüd spetsialist. On nende hulgas ka tõsist koolitust saanud inimesi kindlasti. Nemad ennast reklaamivad oluliselt vähem, kes need, kes interneti koolitust tegid. Neid on vähe ja nad tegelikult ka kõik on kindlasti ülekoormatud, aga ma arvan, et see on järgmine etapp, kelle juurde suunata peale seda, kui perearst ja pereõde on nõustanud. Tegelikult omalt poolt saavad teha ääretult palju, sest reaalsus on see, et väga paljud inimesed väga vähe teavad tervislikust toitumisest. Et vahest on hämmastav, kui hakkad rääkida mõne lapse vanemaga, minu saga esimene küsimus on see, kui ma saan aru, et tegemist on sellise rasvumisega, mis ei ole seotud mingi otsese haigusega, vaid kõige rohkem on probleem toidus. Minu esimene küsimus tihti peale on see, et mida laps joob tavaliselt. Karastusjoogi. Jaa, kui sulle siis mitte karastusjuhtiti peale, see on piim. Aga piim on ju väga tervislik. Kui seda piim on 2 liitrit päevas näiteks, siis selgub, et mõne lapsevanema jaoks on avastus, et piim ei ole vesi. Piim on miski, mis sisaldab kalorid ja sisaldab palju. Ja vahest tegelikult sellest elementaarsest nõustamisest ja sellest lausest, et piim ei ole jannu kustutaja. Piim on toidu kõrvale kasvava lapsele piima ja piimaprodukte kindlasti on vaja. Kui me räägime piimast, mitte üle 2 klaasi päevas, kõik ülejäänu on see, mis läheb nii-öelda rasvapolstritesse laias laastuses. Ja mõni koht aitab sellest väga lühikesest lausest, ei olegi väga sõrnada vaja tema nagu igapäevasesse menöösse. Sa räägid seda, et näiteks kui laps jõuab siis oma lapsevanemaga sinu vastuvõtule, aga ütle mulle, palun, mida teha, kui vanem ei märka või ei oska märgata seda probleemi või ta ei taha märgata seda probleemi. Seal võivad ju olla erinevad põhjused. Esiteks ta ei taha tunnistada, et laps on ülekaaluline. Siis teine asi võib-olla ta kardab mingit söömishäireid lapsel. Mis iganes? Jällegi ma lastaks kaugemalt. Probleem tõenäoliselt, miks lapsevanemad ei
taha tunnistada, et nende lapsel on probleem ja lapsed tihti peale. No kas mõtles niimoodi, nad saavad aru, nad mõistavad enamasti probleeme usun. Sest kui nad tulevad vastuvõtule minu juurde, näiteks ma küsin selle nooruke käest, no miks sina minu juurde tulid? Ma tean võibolla, miks sinu vanemad sind siia tõid minu juurde, aga miks sina minu juurde tuled, need noored valdavad vaatavad põrandas, ütlevad, ma ei tea. Tegelikult nad teavad väga hästi, aga nad ei taha sellest rääkida. Erinevatel põhjustel kaasa arvatud seda, et ühiskond meil tolereerib, ütleme nii ülekaalu ja väga halvasti ja seda stigmatiseerimist või häbitunne tekitamist eakaaslastes on väga palju. Mis seal salata arstkonna hoiak ja kogu ühiskonna hoiak on see, et ülekaale rassumine on inimese enda süü. See on ju nii lihtne. Pane suu kinni, ära söö ja kõik probleemid on lahendatud, aga tegelikult see ei ole nii lihtne. Tegelikult on tulnud viimasel ajal päris tõsiselt sellised nagu ametlikud seisukohad erinevatest arstkonnalikust organisatsioonidest, et tegelikult seda peab lõpetama, peab mõistma, ühiskond peab mõistma, et rassumine on raske haigus, mis ei ole täielikult kontrollitav inimese enda poolt. Et tegelikult 60-80% nendest kaloritest, mida me igapäevaselt kulutame, on meil geneetiliselt determineeritud see, kuidas see ainevahetus käib. See on see osa, mida me ei saa mitte kuidagi mõjutada. Füüsilisest korvusest sõltub enam vähem 20-30% meie energiakulust ööpäevasest on ju. Et tegelikult ainult 20-30% me saame nii-öelda tahtlikult mingil määral mõjutada. Ja inimorganism on niimoodi ju ka loodud, et ükskord elus saavutatud tippkaalu meie organism üritab iga hinna eest tegelikult säilitada. See on evolutsiooniliselt nii välja kujunud, sest elus looduses on ju võib-olla see hetk, kus sa saad süüa. See on viimane hetk, siis sa üritad kõhtu täis süüa on ju, sest sa kunagi ei tea, millal järgmine kord saab. No, looduses on niimoodi ja need looduslikud mehanismid inimestel on säilinud, nii et kui inimene üks päev saavutab kaalu 120 kg näiteks, siis seda kaalu langetada on ääretult raske ja on võimalik ennast kontrollida, vähem süüa, rohkem liikuda ja elu näitab seda, et sellise väga intensiivse tegevusega õnnestub 6-7% kaalu langetada. Kui see kaal langeb rohkem kui 10%, nii et see 120 kilone muutub 110 kiloseks, siis käivitavad nii tugevad mehanismid, mis panevad seda inimest nälga tundma. Need, kes on dieedil istunud, võib-olla teavad seda kogemust, et kui on vähe söödud, see hakkab külm. Miks hakkab külm? Sest tegelikult inimorganism üritab energiat säästa, aeglustab ainevahetust, et seda maksimaalselt säästa. Ja on tehtud uuringud, mis ütlevad, et need suurem nälg kestab vähemasti aasta. Inimene, kes õnnestub kaalu langetada, et siin võib paralleeli tulla suitsetajaga. On ju inimene, kes tahab loobuda suitsetamisest, noh, paar kuutel on võrdemisi halb olla ja on need sööstud, kus ta tahab jälle suitsetama hakata, aga siis see kõik möödub. Rasvunud inimene on, kes on kaalus langetanud, tunneb tugevamalt nälga, kui ütleme nii normaalse kehakaalu inimene, ka aasta peale seda, kui ta õnnestus kaalu langetada ja elu näitab, et umbes kolmandik lõppkokkuvõttes liigub algnumbist kõrgemale, ehk siis kaalub lõppkokkuvõttes veelgi rohkem. Nii et see on tõsine haigus, aga ühiskonna suhtumine on asjas on see, et see on puhtalt inimese enda süü ja võib-olla ka seda tõttu see suhtumine ei ole väga tõsine ühelt poolt ja teist poolt patsiendid üritavad siis eitada, et see probleem on olemas, mis tähendab, et see perearst, kes selle tähelepanu pöörab, et laps on ülekaaluline või rassunud, ta peab väga rahulikult selle perega rääkima ja kindlasti mitte süüdistavad, et lapsid tõitsid last paksuks, mis ei ole sugugi nii, see ei ole nii lihtne. Mis puudutab seda toitumist, siis tegelikult perel on ju väga oluline roll, et lapsele ju tuleb ju meelde tuletada, mida ta võib süüa näiteks, kui ta peab kaalust alla võtma, teda peab toetama. See on ju, ma mõtlen, kui juba sa tõid näite seda tubakast, on ju, et ma mäletan väga hästi, et tubakast loobumise nõustamisega oli ju täpselt samamoodi, et kui tuleb nooruk vastuvõtule ja soovib nagu loobuda suitsetamisest,
aga tuleb välja, et tal kõik pereliikmed kodus suitsetavad. Tal on igal pool suitsupakid kodus, noh, näiteks nagu söömisega, kui sul on igal pool kartulikrõpsud kodus ja tõesti need karastusjoogid, et tegelikult ta ei saa nagu loobuda sellest suitsetamisest ja isegi kui ta loobub, siis mingi hetk ta alustab, hakkab uuesti suitsetama. Tapatus on nii kõik. Et tegelikult perel on ju väga suur roll selles. Ja, et nad peresid on erinevad, on ka sellised peresid, kus mõlemad vanemad võib-olla üde vend on täiesti kõhnad ja see üks laps on väga üle ja kaaluline, sest tema on kuidagi teistmoodi läinud, aga on ka päriselt tõesti, kus tullakse vastu võtule, ema on üle kaaluline ja kasvanud või nagu näete, isegi mina väldin sõna rassumine, sest sõna rassumine on sellise stigmatiseeriv sõna, ma üritan nagu seda pehmendada, ütlen üle kaaluline. Isa on selline, ema on selline laps ja tegelikult see pere toitmis, toitumus, muster on kõikidel vale ja vanemad on esimene ees, kui lastele on ja kui vanemad toituvad valesti, ka loota, et laps üksi suudab selle olukorda hakkama saada, see on väike lootus selles mõttes, sellega peab tegelema terve pere tõesti. Aga mis on need kõige suuremad vead, et mida tehakse siis lapse ülekaalu vähendamisel? Oskad sa nagu välja tuua, noh, oma kogemused. No, kas just viga, see kõige suurem probleem on järjepidevuse puudumine, no, mis on jällegi ka väga inimlikult mõistetav, sest isegi kui ma võtan ise ennast ja näiteks mina arstina pean mingil põhjusel antibiootikume võtma nädala aega, siis ma mõõdan ise ennast ja ma saan aru, et antibiootikume kelle järgi korralikult ma võtan 3-4-5 esimest päeva, siis see kipub lappama ja võib-olla mingi hetk ei söögi need lõpuni, kuigi arstina mõistan, et nagu peaks. Et inimestel sellist nagu visadust ja järjepidevust on vähe ja tihti peale õnnestub niimoodi väga entusiastlikult hooga kaalu langetada, päris palju. Tulemus on käes ja siis kuidagi loobud või tähelepanu läheb mujale ja enam selle probleemiga ei tegelata. Teine asja kindlasti on ka see katse nii-öelda just nii-öelda süüa vähe. Et alati, mida on kuulda lapsevanemat, et see sõna, et kui te ütlete, et asja on kalorites, mingil määras on, see mitte ainult kalorites, või ka ainevahetus või muus, aga see, mida me saame mõjutada, on paraku see sama toitumine kaas arvatud. Et kui te ütlete, et asja on toidus, nüüd hakkame sööma vähe. See ei ole peaaegu, et võimalik. See on võimalik teha niimoodi 3 päeva või 4 päeva. Ma alati ütlen niimoodi, et lapsel, täiskasvanu, kes üritab rasvamisest lahti saada, peab olema küllastustunne. Ta peab olema täiskõhutunne. Nii et seda täiskõhutunnet peab tekitama, nii et see katse on mitte vähendada söögi koguseid, vaid asendada nii-öelda kaloriikat toitu, vähem kaloriikat toiduga, mis ikkagi annab täiskõhutunnet inimesel, et ta ei pea jooksma poole tunni pärast või leiva järgel külmkappi. Või kui ta jookseb, siis riilil on valmis tehtud juuvile salat, mitte või leiv. Mis on jällegi probleem, sest tervislik toit on rahakotsile kindlasti kallim kui mitte tervislik toit, see on jällegi omaette probleem. Liikumisest rääkides, kui veel probleemidest rääkida, sõltub väga konkreetsest perest ja olukorrast on ju, kui laps elab külas kuskil ja teda kooli viiakse autoga, see on mingil määral paratamatus, aga kui ta elab linnas ja koolini on 500 meetrit jalutada, aga teda viiakse iga hommik autoga, jällegi see on asi, mida saab muuta. Muidugi. Aga ma küsiks, et äkki meie külalistel on küsimusi või kommentaare. Vaatan, chatis on üks kommentaar. Nii, et on esimene Google pakutav kalkulaator, mis väidetavalt on lastele ja noortele kohandatud. Väidab, et 20,4 indeksid olevat ülekaaluline, aga mitte veel rasvunud. Sõltu vanusest on ju, et selles mõttes, et vanuse pikkus, jah? Ei, puhtalt vanusest. Selles mõttes ma alati ise ajan näpuga järgi. Kui ma neid norme peast ei ütle, kuna mul on ees see tabel, ma vaatan seda iga lapse puhul, et mis vastab millele. Et 5-aastasele see vastaks rasvumisele, näiteks 7-8-aastasele see võib vabalt vastata juba ainult ülekaalule. Aga täpsemalt numbrid ma praegu ütlen.
Te võite lülitada oma mikrofonid sisse ja küsida. Nii, chatis on veel üks küsimus. Kuidas toetada teismelist tüdrukut sellisel moel, et tal ei tekiks alaväärsustunnet, mis võib teismelias viia nagu toitumishäireteni. No, eriti kui laps väljendub oma emotsiooniga üldiselt keskmiselt valulikumalt. No, sellest me juba natuke rääkisime, on ju kindlasti ei tohi süüdistada ja kindlasti peab rääkima kaasa arvatud sellest, et rasv, noh, võib tegelikult rääkida loodusest. Loodus on meid loodud sellisena, et meie organism üritab saada kaalu maksimumi. Ja me paraku elame sellises keskkonnas, mis üldse ei soodusta olla kõhna, on ju kõik need kiirtoidu kohad, kõik ahvatlused, kõik, mis ümberingi on. Ja see, et meie isu ja meie käitumine kindlasti ei ole 100%-liselt tahtliku kontrolli all, et nii-öelda, noh, nagu mõned lapsevanemad ise ütlevad, on ju selline tunne, et mul laps on sõltuvuses šokolaadis. Noh, see on liialdus, aga mitte väga suur liialdus, mingi määras see on. Ja sõltuvus ongi asi, millest keeruline üle saada. Ja ma usun, et on võimalik, kui mitte rääkida süüdistada, noh, jälle sa sõid üle või jälle sa võtsid selle šokolaadi, kui sellised väljendid kasutada, ma arvan, et see tütarlaps kindlasti see lõppkokkuvõttes kapseldub ja ei taha sel teemal rääkida, aga kui sellised, kui sõnu väga ettevaatlikult valida, siis ma usun, on võimalik sellist asja välta enda poolt. See paraku ei kaitse selle poolt, et koolis keegi midagi ütleb. Nii et selles mõttes, et kui tundub, et tüdruk on kapseldunud, ei taha sellest rääkida, et noh, ei pea kindlasti nüüd süüd enda peale võtta, sest kogu ühiskond ümberingi on see, mis nagu teda paneb tundma seda vale häbi selle rassumise pärast. Eks siis sellisel juhul peab toetama ja seletama, et need lollid kassikaaslased, kes halvasti ütlesid, et ei käitu õigesti, on ju seletada, mida nemad teevad valesti. Aga ütle mulle, kas see võib olla ka näiteks, kui me räägime nagu toitumisest nagu sõltuvustegevus, et asendada nagu seda tegevust, et näiteks tubaka loobumisel asendatakse sellega, et proovi juua natukene vett, on ju, mitte nii, et mine suitsetama, vaid võta vee pudel ja joo vett, et mis see on nagu niimoodi? Kuulujutu tasemel, jah, et nagu poodiumi mudelite käitumine ongi jääkülmesi, kes pakub jääkülma vett, kes vastupidi kuuma vett, mida peab jooma ära nagu söögi asemel. Kindlasti mingisugune vahepealne või muu tegevus kindlasti annab võimalust toidule mitte mõelda ja tähelepanu keskendub kuskil mujal. Siin kõige ohtlikum periood on muidugi õhtu, sest kui vaadata, kuna mina tegelen ka diabeedi haigetega ja mul on väga hästi näha nende söömismuster, sest nemad toovad mulle andmeid, millel nad sõid. Et selline tüüpiline teiskonna eriti suve koolivahajal on see, et kes magab kella üheni päeval, siis tal kell üks on päeval umbes keskelt läbi on nii-öelda hommiku sööb. Siis järgmine kohta sööb siis, kui vanemad tulevad koju töölt, eks siis kuskil 6-7 vahel. Ja siis ta kuni kella 3 istub arvutis ja sööb. Sööb praktiliselt vahet pidamata. Näksid. Et see tähelepanu kõrvale juhtimine peaks ka olema teoorias õhtuti, kus ongi kõige rohkem ahvatlusi. Aga õhtul kipub niimoodi olema, et vanemad on väsinud ja tegelevad koduasjadega ja ei ole nii palju jaksu ja jõudu seda teismelisega võib-olla tegeleda ja tale need alternatiivi pakkuda, aga et ei oleks nagu seda, noh, tegelikult see vastab tõele, et ma olen ka lapsevanem
ja mul on poisid, nad ei ole muidugi ülekaalulised, aga ma panin tähele, et tõesti õhtuti nad käivad kapi kallal, et otsivad midagi näksida ja võtavad siis arvuti juurde kaasa, et tegelikult jah, see täiesti vastab tõele, et... No, nagu ma räägin näiteks ka, see, mis kultuur kodus ka on selles mõttes oluline, nagu ma räägin näiteks jällegi üks minu küsimus, kui ma räägin toitumisest ja mul on aega enda vastu ootus rääkida mitte ainult lühidelt piimast ja suunata toitmisnõuste juurde, mis seal saate, kui nüüd see võimalus on suunata toitmisnõustele oma vastu ootust, ma enne sellest riigest toitumisest räägin oluliselt vähem, see on kindlasti viga, tunnistan seda, sest rääkida peab korduvalt ja korduvalt, et see kinnistuks, näiteks üks küsimusi, mida ma küsin, kus see laps sööb? No minu küsitakse, et mis mõttes, kus ma täpsustan, kas suures toas või köögis? Kui öeldakse, et köögis ma küsin, mis laua peal kõrval on? Siis enamasti, mis on kõrval, on telefon, kus jätkatakse chatimist. Kui mitte köögis, siis suures toas see vastas on telekas. Või siis selgub, et tegelikult pere ei söögigi koos, iga üks sööb oma arvuti taga. Ja üldse nagu... mis on sotsiaalses mõttes halb on ju, et tegelikult võib-olla õhtune aeg ja söögi aeg on üks vähestes aegades, kus pere saab nii-öelda oma vahel suhelda ja kui see pere istub igaüks omas arvutis ja seal chatib ja siis ma küsin selle nooruki käest, mis sa arvad, et kui panna inimest tühja ruumi ühele anda telekas või arvuti kõrvale ja teine istub lihtsalt tühjas ruumis ja mõlemal anna süüa, kes sööb rohkem? Need noored täitsa ise oskavad vastata selle küsimuse, et jah, see, kes istub arvuti taga, sööb rohkem. Ma küsin, miks? Sellele tavaliselt põhjendust nad ei oska tuua, aga need on tehtud täiesti reaalsed katsed. Inimkatsed, mis seda kinnitavad ja inimene paraku sööb ka silmade. Me vaatame oma taldekusse ja meie aju saab signaale sellest, et me saame süüa, kui me füüsiliselt näeme, et see kahve liigub nii-öelda suu poole. Kui meie silmas vaatavad ekraani peale, siis tegelikult meie aju külastustunne signaale saadab oluliselt hiljem ja me tegelikult kaasa arvatud kippume üle sööma sellest. See on ka asi, millest ma arvan, peab kindlasti rääkima. Ja söögi ajal, nagu see ei ole vist vanasõna, aga söögi ajal tegeletakse söögiga ja mitte lobisemisega ja mitte arvutisse vaatamisega. Nii vist veel üks küsimus. Mis vanuses lapsega pöörduda spetsialisti poole? Mis on näidustused selleks? Kui lapsel on halvad söömisharjumused, ei soovi lisada uusi toiduaineid oma menüüsse, kes on see spetsialist? Kas on spetsialist, kelle poole pöörduda? No, see on jällegi, see on mitu küsimust ühe küsimuse sees. Et ütleme nii see, et laps valikuliselt sööb, see on juba natukene teine teema. Siin paraku... Ma ei ole selle teema spetsialist ja nii palju, kui ma seda tean, tihti peale aitab ainult vanusega see valikuline söömine, nii-öelda paraneb ja mitte miski siin väga ei aita, aga kui rääkida... Mis vanuses pöörduda? Jah, no selles mõttes tegelikust toitumisest võib rääkida lapsega igas vanuses ja näidata õiget näidet, et selles mõttes, et me koos sööme tegelikust asju, mitte valesid asju. Ja ka laste ja lapsed, 3-4-5 aastased, on täiesti võimalised aru saada, et see toit on tervistlik ja see toit ei ole. Nii et ma arvan, et siin ei ole vale igasugune vanus, sest me nagu ei teki küsimust, millal peaks lapsega rääkima sellest, et võõra onu ja tädiga kuskil jalutama ei lähe. Sellest räägitakse ju 2-aastase lapsega, et ta on võimaline seda mõista. Aru saada, mis on halb toit ja mis on hea toit, samamoodi, täpselt samamoodi saab ka 2 aastat. Ise asja loomulikult, et sellel 2-aastasel ei ole sellest pikaajalist motivatsiooni. Tema jaoks šokolaad on midagi väga head ja loomulikult isegi kui teoorias teab, et see ei ole hea, nagu toituda ainult šokolaadist, aga kui vähegi võimalust on ju, ta eelistab seda teistele toitudele, aga see, et see teoreetiline kogemus või teadmine on ja kõrval on lapsevanem, kes ka ei ühi šokolaadi ütleme nii igapäevaselt ja igal vabal hetkel, siis ajab pikkud on see õige toitmismuste pigem kujuneb välja, aga spetsialistidest
Ma mingi hetk loomulikult teismeli seas juhtub niimoodi, et lapsevanem ei ole enam autoriteet, keda kuulatakse. Ja ma jällegi tihti peale näen, et lapsevanemad, kes tulevad minu juurde vastu ootada, puhtad selle tõttu, et nad siis pöörduvad minu poole, öelge temale. Öelge temale, sest mind ta ei kuule. No ma ei ole väga kindel, et arsti ütleme nii autoriteet antud kontekstis kuidagi moodi aitab, noh, võib-olla aitab ka ja selline külastamine võiks olla, aga siin ma räägis küll vanusest pigem kuskil kooliealisest lapsest. Sest kooliealisel lapsel tekib juba ka see sama sõpradest tulenev võib-olla nagu suurem stiimul oma kehakaalu tähelepanu pöörata. Jällegi, kui klassis tekis keegi, kes narrib ja ütleb halvasti, siis tal on oma kaalu suhtes võib-olla ka suurem huvi. Nii et selles mõttes kooliealise lapsega juba võiks sel teemal tõsisemalt rääkida ja kas perearsti juures või toitmisspetsialisti juures. Kas laste kliinikus on olemas ka toitumisspetsialistid? Ta on üks, ta töötab füüsiliselt, mitte laste kliiniku pinnal peal, aga on olemas jah, kelle juurde suunata saavad. Minu teada ka perearstid suunata. Ja ikkagi läbi perearsti ja perearsti. Aga seal on toitmisõde, kes võtab ametliku tegelikult eksisteeriva nutridata süsteemi. Ja no, internetis on väga palju igasugusi nende kaloraaži kokku lugemissüsteemi. Nad on kõik teatud ebatäpsusega ja mis seal saata, ma paar korda mõtlesin, et ma tahaks istuda ise, et kui seda toitmisanalüüsi teha, ma tean, see on juba töötu. Aga seal on siis õde, kes teeb teie eest selle ära ja tegelikult räägib, mis on valesti, kus mida millega saaks asendada. Nii et selles mõttes ma usun küll, et see on asja, mida tasub ära kasutada või valusab küll. Selge, aitäh. Kas on veel küsimusi? Keegi tahaks kommenteerida, võite julgelt oma mikrofoni sisse lülitada. Ma küsiks võib-olla ise, et ütle mulle, et mis on need seotud laste ülekaaluga need müüdid ja tegelikkus? Noh, oma kogemusest. No üks levinud müüt on see, et aga ta ju toitub tervislikult. Ja millegi pärast väga paljude inimeste arvusaamine on see, et kui süüa kartuli ja salati piltlikult öeldes, noh, ei ole hamburger, ei ole šokolaad, ei ole komm, siis nagu ülekaalu rassumist ei saa tekkida. Ja mina selle peale alati küsin, kas te teate, mida sumo maadlejad söövad. Noh, need on need Jaapani ülekaalulised, need maadlejad on ju. Enamus inimesi ütleb, et ei tea. Me teate, et nemad toituvad ainult riisist. Nende dieet on riisidieet ja selle riisidieediga on võimalik ennast nii-öelda piltlikult öeldes paksuks süüa. Nii et loeb, jah, loomulikult loeb eeskätt kaloraaž selles mõttes kui selline ja täiesti tervisliku toiduga piltlikult öeldes on võimalik seda liigkaloraaži tekitada ja seda mõistmist paljudel inimestel tegelikult ei ole. Arvatakse, et kui tervislik toit, siis võib süüa piiramatus koguses, mis see sugugi mitte ei ole, on ju. Tervisliku toitmisel on omad nii-öelda ülesanned kaasa arvatud õigel ajal tekitada küllastustunnet ja olla balanseeritud seal mikroainete osas, aga piiramatult seda süüa ei tohiks. Nii et sellist müüti on kindlasti, siis on kindlasti see müüt jällegi, et kui laps tegeleb väga palju spordiga jällegi, siis jällegi tohib kõike süüa. Et ta käib mul kolmes treenis ja tema treeningkoormus on, ma ei tea, 20 tundi nädalast, on ka selliseid on ju, aga ta on ometi ülekaaluline. Täpselt. No aga paraku on jah, ta kulutab kaloreid palju, aga jällegi mitte lõpmatult arvu kaloreid, mis tähendab, et ei ole päris nii, et kui ta liigub väga palju, jällegi süüa tohiks kõike. Päris nii see ei ole, teatud piiringud on ka seal. Niimoodi rohkem hetkel niimoodi levinud müütidest. No ja loomulikult on igasugusi dieedi müüte, kes jällegi igasugused nii-öelda toitmisspetsialistid, keda üldumäkides nimetada, kes räägivad, noh, ma ei tea, sööge ainult tatra putru ja siis olete kõhnad, kes soovitab ühte, kes soovitab kolmandat. Need on valdavad kõik mitte
tõenduspõhised, ütleme nii, väided, mida taga ei ole mingisugused tõestusi, et see kuidagi aitaks ja tõenäoliselt ei aita ka. Väga, väga levinud praegu ka näiteks selline gluteeni ja piima vältimine. Nii. Mis ka valdavalt ei oma enda mingisugust alust. On olemas tõeline gluteeni talumatus, aga see on teine asi ja see on harv haigus kui selline. Samamoodi on tõesti olemas piima talumatus, mis on sage jällegi ja seda on peaaegu, et igal kolmandal inimesed on ju. Aga jällegi piima talumatus ei põhjusta rassumist kindlasti, vastupidi kõhulahtisust võib-olla kaotab mõned kalorid veel. Nii et see on ka kindlasti müüd. Aga ühesõnaga, nagu ma saan aru, et lastel ikkagi selliseid ekstreemdiete ei kasuta nagu täiskasvanutel on. On olemas rahvusvahelised juhised laste, ütleme nii, toitmisnõustamise osas ja seal ei ole välja toodud ühtegi konkreetset dieeti. On teada küll, et ketogeelne dieet näiteks täiskasvanud inimesel kindlasti, kes ei tea, mis teda terminit, et kui süüa valku ja rasva praktiliselt mitte süüa süsivesikuid, siis uuringud ütlevad, et tegelikult kui see kaloraaž on ühesugune inimene, kes sööb kõike, teine inimene, kes väldib süsivesikuid, aga sööb täpselt sama arvu kaloreid, tegelikult see, kes süsivesikuid ei söö, kõhnub paremini kui ja kiiremini kui see, kes tarbib ka süsivesikuid. Lastele see dieet on lausa keelatud, kasvava lapsele ma rõhutan, sest süsivesikud on vaja kasvava lapsele energiaallikana ja kasvava lapsele ketogeelne dieet paraku ei sobi. Muidu räägitakse ikka sellisest mõõdukas kalorite piiremisest, kas nüüd lapsed rakendada praegu populaarselt ja ka päris efektiivselt nii-öelda interval söömist, kui keegi on ka kuulnud, on juba selline kõige levinum variant on see, et ma 8 tundi ööpäevast luban endale söömist ja 16 tundi nagu süüa ei tohiks. On seal ka teised variantid, ala söön 5 päeva ja 2 päeva paast on ja siis jälle. Ja need on tõesti ka päris efektiivselt kaalu langetamise variantid täiskasvanutele, kas me nüüd julgeme teismelist last sellise 2 ööpäevase paastumisega nagu kiusata, mina pigem seda ei teeks, sest ma kahtlustan, et see lõpeb pärast ülesöömisega jällegi, aga siin ma tahan rõhutada juhistest, ei ole ükski dieedistust pakutud ja räägitakse ainult tervisliku toitmise põhimõtetest laste puhul ühtegi spetsiifilist dieeti lastele tänapäeva ütleme nii arstlikus juhistest välja toodud ei ole. Selge, aitäh sulle. Kas on küsimusi? Ma arvan, et me võime siis lõpetada, kui keegi ei taha kommenteerida. Et suur tänu sulle, Aleksander, et tulid meie juurde rääkima sel teemal. Et ma tuletan meelde, et järgmine neljapäev meil tuleb veel üks väga huvitav teema, spetsiifiline. Ehk räägime siis harvikhaigustest ja konkreetselt primaarsest immuunpuudulikkusest. Et ootame teid siis külla järgmine neljapäev. Aitäh teile!